tsis tau heev pw. Nws tus tso, tso lawv puab tuam tiv luag, tso puab tuam tiv heev tiag, tso puab tuam tiv kwv tus hauv no. Tso los kawg los tsib xyoos, tsib xyoos ntau tiag xwb xwb. Tus no xav, ces mas ntev yam kuv tus xwb mas saj mas kawg los saj yam tiag, mas tus ces ntug ntsis kuv tus, qhov sej ces sej mas lawv tus ces, ces nthuav ntsis. Ho tias puab tus nyam ntshe plig hnab taag na, tus no tsis tau plig hnab taag xwb ntawm no cas, plig hnab taag seb yam kws nto nyuj taag kiag seb zoo caag. Hab hnub kws thaum ntawm pob kws tom puab lawv luam li tso xwb xwb. Ntshe puab paub kuv tseem ntxwv rau ceg. Yog tas ntxaug ntsis tas, tus no saj xav tus ntxaug no kuv tus ntawm hab cab no tsis ntug, teeb ces yim luav xwb mas lam paub nyam lam paub xwb. Ua li hab los. Caj tuaj khib tom no lawm xwb, khib tom qab tsev lam no lawm. Xoj rau koj tag. Tag yog cov tawv ntsis mas tsis los tas. Tsis los li tas. Tus nyuag muaj paub tus no mas, mus tsis tawv ntsis mas yog ua li mas tag zus mus mas yog kov tsis, kuv twb tsis kav kuv txuag ti ti qhov ntsis txhais cev tsawv nkaus lub kaum ntsis no. Yog nyiv tam no mus muag ntsis tam no cov pus cov me nyuag tias tuav tau los no. Tus mas tsis yooj yim li os. Puab tso tam sim no. Hab kuv npawg Tsub lawv npawg Tsub tus no tias, yog npawg Tsub txoj qhua tu nrau xwb yog ne. Yog npawg Tsub txoj qhua tso yog tus no kwv tus. Koj tham koj yog qhov nrau los yog yog rau rau yoo koj cas tsis tuaj plaub li os. Yog tus no yuav nram Nghệ An no. Tsis kav tso kwv. Nghệ An. Koj yog koj ua kaum ntsis ntiav tag kev lawm kwv. Dawb no los kaum ntsis li. Tam no tuaj tsam tau kav tso ntab tuaj seem seem. Yog. Yog ces yuav yim sim los puab tus nyuj seem, koj tso los qhov ntsis nplam plaws yim muaj los tso los. Hab yog cov qhov ntsis khooj lus lus yoov koj kwv tug kuv tus, txav piv ntsis. Tso, ib tug no muaj coob coob ntau, nrau yeej ib cuam lawm na. Kuv tua tau nyuj ces kuv tua tau kuv tus twm lawm, tus nrog na, tus yeej puab li tso nrau no hauv no ces los yeej lawm na, yeej ces yawg puab tus ntxeev hlo rau tom hav diaj lawm na, ces tso mus cais los tom hav diaj lawm. Tus ntawd yeej txawj sib nrau na. Tshuav tus tom no hab, tus txawj sib nrau ntawd ntshe yog tso ces tso ob tug ntawd xwb na. Mas yeej tsis muaj nyuj, tsis muaj twm txawj sib nrau ua li puab ob tug ntawd lawm na. Ib co no ces yeej, puab cov ntawd ces yog cov twm laug lawm xwb na. Kuv tus no ces tsis tau muaj hnub nyoog zoo li puab cov ntawd ces yeej tsis kam tso nrau li no na. Yeej yog tso ces tso nrug cov kws tsis tau muaj hnub nyoog ntawd tsuas nrau xwb na. Hnub no peb tso twm yeej coob tab mas yeej tsis muaj cov twm lub lub tsheej li hab tab mas muaj cov twm kws yeej twm nraab tuaj coob tshaj plaws li hab na. Ntawm no ces yog haiv ntawm kws puab, tim no ces yog puab khawb khawb, ces yog qhov chaw kws puab khawb txuj kev kws yuav loj lis khawb mus rau tom hais tos taj kuab ib, peb lub taj kws tom tsev kub hnyiab no, tuav rua rua. Tsis ceev faj tsam nrhag tau kom kov tsis hluas. Tus no ces yog tus yeej ib zag. Tab mas tuaj tsis tos ib kub twg li sub ne, tsis tau tos ib kub tab yeej ib cuam lawm. Tus no yog tus twm txawj sib nrau no, tab mas tsis tau paub txawj nrau tsis txawj, tab mas tso nrau ib cuam tau yeej lawm. Tus no yog yuav nram Nghệ An lawm yog kwv. Ua li mas zoo saj. Ha, yuav tag tso nrau rau npam tsuv tas li os kwv. Yuav tag. Tau kuv tag no tso tag qo, kuv txhob nrau puab. Yog tag qo, tag no tsis los li tau ntsej, kuj yeej no tsis los li. Kuv txhob qhuas lawv, txhob qhuas tus tuaj sim npam tsuv tus na. Puab muaj caaj chaw ntswg no. Tag seb saj ntsis, seb los cev nqaij tsis tau npaum npam tsuv tus li ne, tab sis ua tsis los tus no li os. Nqaij tsis tau npaum tas li ne. Ub, tsis li npam tsuv. Qhov tus puab tus vim no ntshe tseem, ob leeg tseem lam ntiav mas twb tsis tau paub caag. Ub, tsis yog ua si li hauv sej li tab mas nyag coj nyag zug koj tas koj npaum na, nrug puab tus no lam ntiav li xwb, yog tso mas lam li xwb. Tus no, tus twm yeej saj na, saj, ua tom ib nyuag kub me me ntawm nyuag pw ze ze ntawm txhais tiag xwb. Ub, ntag npaum koj tseem npam tsuv tag li, muaj tej tas phim xwb. Yog tas lam lam tus, ua li tso tej tus yau nrug tej xwb kwv. Yeej tsis kab mas yuav yog mus ntsis ib yam. Yuav txwv qhua tus tso nrug tus seb npam tsub ne. Txwv qhua ob tias kam lawv tsis kam no. Kuv mus hais seb. Tuav tom no ntshe kwv, kom tag koj mus ntshe pluav tsis ntshe dhau tom kuv tag. Yog kom tag koj seb los tus nyuj, yog mus ntshe pluav mas tib fam kom tus ko. Muab peb tus kom caj nce koj rau pem saud puas, caj nce zem tom saud ko. Caj nce zem tom saud puab tus nyob ntawd muab tus ko caj nce rau saud. Caj tus qhov nce saud na ntshe puab tus yuav tsis dhau tus pluav, no tus pluav kov tsis os. No ntshe nce tso sau ne. Tau civ fam ntawd, civ fam tau tus yog puab tus dhau mas kom tso txog kom tswv txog. Tsis caj diaj tom no ntsis, caj rau tom no ntsis. Me caum kuv seb na, caum seb, peb mus saib puab tug seb ua cas puab los tsis lawv tuaj li, kuv puab lawv puab tug pem tom sau ntawd tuaj tso nraus seb no ne. No mas tias puab yeej lawv coj mus chaw qhov ntshe rau qhov twg lawm na. Ha? Puab yuav lom lig rau ob tug ntawd no, ces kuv tsis mloog ne, kuv rov qab mus tom no saib ne. Kuv twb los li mus has tas hu puab lawv tug tom saud ua nrug tus dub dub tom no nrau no tab mas puab yeej yuav tso tus nraug hauv tuaj nyob hauv tshaav hab tus tom no na, yeej tso ob tug no nrau no tab mas me sab ntev zam txum rau kuv thiab na. Yeej YouTube puab yeej tsis kheev tso twm sib nrau dang rau hauv ces thaum twg sib nrau rau kuv yeej tsis tso rau lawm, me zam txim pub rau kuv na cov phooj ywg txhua leej txhua tus seb na. Yog, yog rau yog ib tug tuav tau kuv mus nrug puab seb zij zij no sob. Yog. No yog tso tus no, tus no yuav yawg tag tus cov heev cov ne hos, yawg tus ne yog. Tso tus no, tus ko sib nrau no na. Tus sab ceev tiag tag tso nrau ib cuam ne kwv ne. Lub sab kom tuaj tso kom tsis kaum ntsiag hais li. Seb tus sab thev tsis muaj cai. Yog, yog. Cov hluas khi qhov ntswg no thaum kuv tuam sim theem muaj cai. Taaj yog nrau ib cuam ntiag lawm li xwb. Tus no yog tus sib, tus sab tshaj plaws li na. Koj tus no, tus no tsis tshuav tau pauj txuas zus yam ko, nyuag nruas tus, tus tsis tshuav tau txuas zus yam nyuag nruas tus, koj tus lauj ceev thiab os. Yog puab tus lug, puab tus txuas zus thiab. Muab cov khi tus, muab cov khi tus. Tus no yog tus sib lawm. Tas tuaj puab cov lug xwb, ntawm tsub tas, tas, yawm tas lam lam tuaj, yawm tas ob peb xyoos lawm, tas tuaj qhov tseem yawm tas, yawm laus na. Tsam kuaj li, tsam pauj li nws kwv tab ntshe 20 hub tiag nyob. Peb tsuas mus saib tus yeej na. Tus kov kam na txwv kauj ne, tus pauj txuas zus ne. Qhov tias tshuav txwv qhua tus thav txwv tus lawv tuaj nrug npam tsub tus nrau no tias puab kov ntiab tas li tias ha. Tas noj tsis tau los npam tsub tas txwv yeej. Koj tsis pum koj tas luj luj tsiab no tuaj noj tsis los yawm tas kuv tas noj los. Yawm tas tsis kam tso sim txwv yeej. Yawm tus mas lam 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 kuv, kuv yawm tis zoo ua lawv lug rau ntuj lawv kag lug. Yawm, yawm tas tis zoo ua yawm sis caj caj, tsis, txwv qhua tas chim qhov ntswg yam ne. Tas tsis tso no txwv kauj. Koj tso mas. Twg li? Puab cov twb tsis muaj tas phim nrau, puab cov lug nyuj laug xwb. Yawm tus tsis kam tso txwv yeej. Tus tham qhov seb koj tab lam tag kiag. Tsis tau. Yawm tus lam tag kiag. Tsis tso puab tus muaj hnub nyoog. Tus raug tsis raug puab tus, tus hais tsis hais kuv tus tuaj koj tsis lam tag kiag tsis tso. Yog tso, tsis, yawm tus koj cev nqaij ntau rau kuv tug. Tsis muaj cov yau phim ne xwb ne. Ua txwv qhua tus tso npam tsub tus xwb, yog tus tsis kam tso xwb. Mas ntxiv txwv qhua tus muaj hnub nyoog. Txwv qhua tus dag dag tim suab na. Yawm tus, koj saib thaj zoo nom ntoo tus lug tuaj qab tsees tus kws tsij no yog tus nrau xwb. Puab tus tuaj qab tsees puab tus tuaj tsiv lawm, yog tus yeej. Thav tuaj nrau, has sij puab tus tsiv tom hav. Ob peb twb xwb ka tias puab tus coj mus tais coj tsiv xwb los lawv lug, seb txwv qhua lawv lug ces seb npam tsub kam tso npam tsub tus ne. Kwv tij yuav ua cas ne, kwv tij peb teev tso nrau xwb xwb. Tid ne. Ob tim yawm tas no yawm tsis muaj khi, chaw tsis qhov ntswg cas os. Nyuj tsis chaw ntswg mas tsis yooj yim, yog nkawd ua li kuv tseem hais puab tsis chaw ntswg lawv tuaj, nej tsis cov khaws tus qhuav yawg puab cov ib tiag ua ne. Yuav tsum chaw ntswg thaum twg yawg yuav tso nrau ces yawg caaj los nrau tus twg tso tus twg tsis tso ces yawg muab khi nyob nyias tej xwb, lawv nyuj tuaj nrau cuam ua li koj yawg twb tsis pum luag nyuj nrau cuam li na. Yog, tab puab tus tso qus xwb Yexus. Tab npam tsub tus no lam tag kev los mas tsis paub hais li. npawg Tsub tus no lam tag kiag los. Tus no mas tsis yog sis, tus no mas tsam tsaus ntuj tib si. Npawg Tsub, nej txawj daws kaum ntsis ua tag puag tus tid tsis muaj kaum ntsis mas nyuaj li lauj. Yuav yog tus tid muaj kaum ntsis mas me tsis sib mas nqus qhov ntsis ne. Hais tus tid sib. Kom paub. Yuav tus tid sib, tus tid tsis sib mas tsis tim npawg Tsub tus mas lam xwb lauj. Yuav tso tus no hab, tus peb hais lawv lawv tsis chaw ntsig nyob tim no na. Ob tug no tso nrau peb saib no. Kuv coj mej mus saib tus tom no na. Mej cev vaj tus ko, cev vaj tus ko, cov yawm laug tom ko. Tsis cev vaj tom ko. Yawm laug tuav qas rab qw ces tsis saib nyuj tom qab ho. Tuaj yog yawm tsawv nkaus qws ne, tsis li mas ua dag tuaj yawm laug tsiv tsis yeej hauv. Yuav tso tus tom no, tus tom no sib nrau no ne. Tus no ces yog tus nrau heev heev, peb mus saib tom ub tus sib. Tus no ces yog tus yeej. Caj luv, caj luv, caj luv, caj luv. No, tus no mas yog twm tso qus, tso nrau cuam xwb no ne. Yuav tso tus no thiab, tus tom hauv ntawd sib nrau saib no ne. Mas yeej ib yam kws puab yeej tsis kheev tos YouTube puab ib yam kws puab tsis kheev tso twm sib nrau rau peb, yeej tsis tso twm sib nrau rau mej saib, rau peb thaij cov twm txawj sib nrau zoo li no rau mej pum xwb ne. Cas li, hlua khi tom tau xwb tso cas. Tus no rov yog tus yeej na, tus no yog tus nyuj nyob tsis kub hnyiab ne, nyob tsis kub hnyiab a. Yeej tus twm tag lub ab tus zaub kuj lug sab tag kwv. Tag kuj lug sab tag kwv. Tus sib yog tus tom no na, Hmoob tas tsawg tus sib lawm. Tus twm no ces yeej nrau ces yeej qus qus ces nrau los cuam tag ces yeej txhom tsis tau li ne. Mas mas, mej muab tus pas tuaj tom ko. Muaj mej pav nqa os nyuj nraug. Mas mas cev tom qab no mus nyuj tsis pum. Tuaj. Npawg Tsub, txhob tseeb mus tom ko, txhob tseeb mus tom ko, txhob tseeb mus tom ub. Mas mas nyag xwb. Tab tom ko, tab tom ko. Tus twm no nyuaj tshaj plaws muaj ne. Tus no yog ib cov tsis kub hnyiab li, txhob tso yeej thiab.